Тӕссаг балцытӕ, мӕнгард абырджытӕ, уыимӕ алыгъуызон хӕзнатӕй дзаг цымыдисаг сакъадах. Ацы цау бирӕтӕн сабийӕ зонгӕ у, фӕлӕ уӕддӕр иу хаттӕй иннӕмӕ чиныг уа, киноныв ӕви спектакль, сӕйраг хъайтары хъысмӕт алыгъуызон ӕнкъарӕнтыл ӕфтауы. Театр Амыран аивадон къорд бацархайдта спектакль куыд хуыздӕрӕй равдисыныл. Ирд декорацитӕ, аив уӕлӕдарӕс, зын трюктӕ ӕмӕ цымыдисаг сюжет театрдзауы суанг йӕ райдианӕй дисы бафтыдтой. Уӕдӕ Джим йӕ размӕвӕрд нысан куыд баххӕст кодта, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг. Джим, ды та иу къахыд пираты куы фенай, уӕд-иу дӕ уазӕгмӕ фӕфӕдис у. Ацы цымыдисаг цау райдыдта лӕппу ӕвидигӕ хӕзнаты картӕ куы ссардта, уӕдӕй. Ныр йӕ хъӕуы исты хуызтӕй бахъахъхъӕнын. Уый хыгъд ма рагон хӕзнатӕ цы сакъадахы ӕмбӕхстысты, уыдон дӕр ссарын. Хӕзнаты фӕдыл балц та у дард ӕмӕ тӕссаг. Йӕ развӕндагыл лӕппуйыл ӕмбӕлдзысты алыхуызон ӕгъатыр пираттӕ. Фӕлӕ уыдоныл дӕр фӕуӕлахиз уӕвӕн ис дӕ фарсмӕ хӕларзӕрдӕ ӕмӕ ӕнувыд хӕлӕрттӕ куы уа, уӕд. Гаглойты Ирлан йӕ хъайтары сурӕт йӕ зӕрдӕмӕ афтӕ хӕстӕг айста, ӕмӕ ӕнӕуый ныр йӕхи нал уыны. Я с детства увлекался всякими рассказами, книгами о пиратах. Вот. И когда к нам в трактир, я в трактире работал, в трактир попал сначала непонятно кто, потом оказалось, что это пират, а для меня это были легенды на тот момент. И когда я узнал, что это на самом деле, то, конечно, вот этот азарт, вот это предвкушение чего-то, возраст совпадает с моим персонажем, наверное, мне легче играть. Уӕлдай ныхӕстӕ аккаг сты сценӕйы ӕмӕ актерты фӕлыстытӕ, декорацитӕ ӕмӕ уӕлӕдарӕс ирдӕй равдыстой цаутӕ цы рӕстӕджы цыдысты, уый. Уымӕй уӕлдай ма сӕ фӕрцы кӕрӕдзийӕ хорз хицӕнгонд ӕрцыдысты рӕстӕджы интеллигенци ӕмӕ абырджытӕ. Артисттӕ театрдзауты сцымыдис кодтой куыд сӕ курдиатӕй, афтӕ дӕсны трюктӕй. Сӕ архайд афтӕ хорз рауад ӕмӕ сыл театрдзаутӕ ӕнӕмӕнг баууӕндыдысты. Кӕд спектакль раздӕр дыууӕ ӕндӕр театры ӕвдыстой, уӕддӕр ӕм режиссер Цӕгӕраты Руслан алы хатт дӕр бахӕссы цавӕрдӕр ногдзинӕдтӕ, раргом кӕны ног сусӕгдзинӕдтӕ. Мах бацӕттӕ кодтам спектакль «Хӕзнаты сакъадах» Стивенсоны романмӕ гӕсгӕ. Цӕттӕ кодтам фондз азы размӕ, вӕргӕ кодтам фыццаг хатт фондз азы размӕ, фӕлӕ ныр та ногӕй, зӕгъӕн ис афтӕ премьерӕ, уый тыххӕй ӕмӕ ӕвдисӕм нӕхи сценӕйыл, ӕндӕр площадкӕйыл, ӕвдисӕм ӕй нӕхимӕ театр Амран площадкӕйыл. Мах фӕндыдис, сӕйрагдӕр нӕ хъуыды уыдис уый, ӕмӕ равдисын лӕппуйӕ лӕг куыд рауади, уый зӕгъгӕ, афтӕ хуымӕтӕг ӕвзагӕй йӕ зӕгъдзыстӕм. Сӕйраг архайӕг Джим Хокинс у, ӕмӕ бахауди тынг зын уавӕрты, фӕлӕ йӕхи равдыста куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Актертӕ райдианӕй кӕронмӕ дзырдтой ирон ӕвзагыл. Мидис хуыздӕр бамбарын кӕй фӕндыд, уыдоны та баххӕст кодтой сӕрмагонд гӕрзтӕй. Ахӕм спектакльтӕ фӕсивӕдӕн ӕххуыс сты аивадмӕ фӕхӕстӕгдӕр уӕвынӕн ӕмӕ мадӕлон ӕвзаг хуыздӕр базонынӕн. Уӕвгӕ равдыст алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр фӕцыд. Гӕззаты Зӕринӕ, Гӕлӕбаты Аннӕ, Хъоцыты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.